guy left running. And you know what? He was never seen again. Nur die Oma lacht net. Ja, Oma, gute, gute Oma, ja, gute Oma, Oma, gute, ja, gute Oma, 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 gute. It's Oma! Achtung. Schon wieder. What's happening here? Why do we have to lock up the house? Just go to your room, Jodie. And don't come out, no matter what happens. You remember? Doch, ich weeß genau, dass ich die Kraft hab, das Vieh zu besiege und dass die Oma wieder babbelt. God, for God's sakes, Paul. What's going on here? Just go to your room. Aber mir hän zwei Möglichkeite. Da hinne is en Abhang oder hier hab ich en Dildo. Can do. Aber voll lieb von dem, dass er gesagt hat, hey, schaff e bissje was, und dann kannsch du länger hier schlofe, mit uns mitesse, Zeug mache. Net das Dildo hab ich grad gemeint, wege Zombies wie wir, wo der an der Hals en Dildo gemacht kriegt, dass er babble kann. Ah, ja, ja. Also net, dass ich jetzt, ja, also, hallo, ne. Also, ne. Ne. Guck mal, wie ich net auf de Paul gehört hab. Ei, ei, ei. Sehr gut, du bist drauße, der Mond scheint. Let's get funky, oder? Hopp. Let's get funky! Kannst du, guck dich mal um, kannst du mich führe? Ich fühle. Nein, ne, du siehst, dreh dich grad einmal um deine eigene Achs. Gut gemacht. Wow. Simba. Das sind die Vorfahre. Die Vorfahregeister, die das Böse abhalten. So wie es aussieht, ja. Ei, ei, ei. Wir müssen ja schon längst keine Viecher mehr haben. Das regt mich so auf. Oh fuck. Oh fuck. Denkst du, da ist auch ein Spalt zu der anderen Dimension? Wahrscheinlich. Irgendwie sowas. Auf der Flucht vor Sand in der Muschi. So. Ach Gott. Als würden die Bretterverschläge das irgendwie bloß aushalten. Na gut, am Fenster scheint's ja was zu bringen. Kacke. Mal wieder die falsche Richtung. Alles muss er kaputt machen, die Jodie. Super. Ach, ah! Denkst du, das ist einfach ein Schutzzauber auf dem Haus, dass wenigstens im Haus nichts passiert? Ja, die Oma macht das. Denkst du? Dafür hat sie das Lächle und die Sprache aufgegeben. Denkst du? Als Pakt. Die hat sich geopfert. So riese Wolkevieh, aber so kleines Ärmchen. Ja, vor allem nur eins. Wow! Ja. Ja. Let's get funky! So, Arschloch. Ah, hä? Wer ist hier der Geist? Wer ist der Geist? Wer ist der Geist? Der ist der Geist. Hämmer's besiegt? Nee, das war ja bloß ein Schutz jetzt. Jodie! Was hat's uns gebracht? Einfach nur, dass das Kackhaus kaputt gemacht worden ist. Ja. Could have been killed. What's happening here? What was that thing? You should have listened to me. Stayed in your room. You have to tell me the truth. You have to tell me the truth now. It's Yeitso. He wants blood. That's all he's interested in. We can't do anything about it. You can't fight a spirit. Oh doch, ich kann. Spirits don't live in this world. If he's here, there's a reason. Ha! Ich will ihn besiegen, Mann. Die Pferde müssen doch auch schon völlig bekloppt sein, wenn da jede Nacht so ein Vieh kommt. Ja. Wobei mir jetzt wieder an die Grenze des Realismus kommen und wahrscheinlich wie in Filmen kein Spiel hinnerfolge sollten. Friends, right? I'm just gonna put my foot in the stirrup and climb up, okay? Ja, ha. Ja, los. The foot in the foot und dann climb up. Foot in the foot und dann ab geht's. I need to figure out how to go forward. Hey, what do you think, Ashki? We're doing pretty good. Arschkeks. Na, Arschkeks. You're gonna have to tell me your secret. Hehehe. Headed over the pasture to tend to the animals. You wanna come? Sure. Let's go then. Hab ich schon gesagt, dass die scheiße aussieht heut? Do renn ich? Ja. Ah, ja, ja. Auf der Schultertaste schnell, oder? Ja, aber schnell muss ich ja auch machen. Anscheinend. Das is richtig schä gemacht für das, dass es wirklich wahrscheinlich nur ganz kleine Part vom Spiel is. Ah, do hat's geruckelt hier. Da muss ich hier an de Baam. Steig ab. Ah, da hätten se noch mehr Schof. Schof! Schafe! Ach so. Runner mit dir, hopp. Wird's jetzt ramontisch? Look, I know you don't want to talk about it, but I really need to know what happened last night. And the ghosts that surround the house. Do you know who they are? Der Opa, der Uropa, der Uropa, der Uropa. Mother says five spirit guardians have always protected our tribe. Ah. They come at night to prevent Yeitso from killing us. I don't know if it's true, but Yeitso has never managed to get into our house. Oh, Entity. Your father knew the spirit. It's not the first time he's come, right? Yeitso has always been here. It comes at night and steals souls. The old ones used to say it's a curse. The price our tribe had to pay for living on these lands. My turn to ask you some questions. What are you really doing out here in the middle of the desert? It feels like you're running away from something. Ich sag die Wahrheit. I guess I'm just trying to forget. Damit hat se trotzdem nichts gesagt. Tja. Hat se jetzt alles gesagt. Die Willi, alles verzählt. Darf ich dir von meinem Willi erzählen? You also have your dark secret, don't you, Jodie? Was, Alter? I have to tell you something. I love you. Du siehst aus wie der aus Twilight. I Jay! Jay! Wie geht die Clash? Charlie is do. Ich find das wunderschöne Spruch. Ja. Oder? Ja. Ich würd's auch gern. Oh, kenne. I'm gonna have a look on my way back. I can go take a look if you want. Don't know if they'll be able to do much. Die zwee sin jung, Single, hocken in de Wüste. Oh, mir unterhalten uns. It's over there. It's got a windmill. Shouldn't be hard to find. Okay. I'll see you Ich würd mich ach nur unterhalte. See you later. Ja. Obwohl, er hat ja schon. Dschihad-Schafe. Ja. Bombeschaf. Die Tiere klingen schon e bissje krank. Hopp, geb Gas. Hopp, geb Gas, hopp, geb Gas, hopp, geb Gas! Ah, siehst. Ah, alla, geht doch. So, jetzt musst du noch Hyrule reite. Spaß vorbei. Bam, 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 da. So, die macht sich jetzt aber einfach. Also ich. Hopp, ach. Luft mit dir. Nee. Phew. Good work, Aiden. The pump's running again. Toll. Ich kann ach nur schaffe. Du fragst mich nur, wenn Jetzt will ich ausraschte. Bleib jetzt stehe! Ah! Was nützt es denn, wenn der Scheißgeist die ganze Zeit nur dumm rumguckt und das is ja nix aussagt? Aber ich muss jetzt wahrscheinlich gegen den Geist kämpfe, weil es geht nix. Geh doch mal do hie, wo er gestande war. Wo war denn der? Ei, links und gradaus und weiter. Do, guck. Nee, rechts. An den Stää, wo das Holzding is. Do war er gestande. Der is bestimmt hinterm Stää kacke. Ah, guck mal, do kannst du nei gehe. Oh weh. Do liegt der geheime Topf vun der Oma. Mit dem kann se wieder redde. Was is der Topf denn? Do hat se ganz einfach die Zäh drin, wo se verlor hat. Nee, nee, ich hab mein Zäh verlor. Schäm mich so. Ich sag nix mehr. Früher war ich wunderschön. So, okay, also viel mehr scheint hier jetzt aa net drin zu sei. Wahrscheinlich passiert was, wenn du rausgehst. Holy moly. Du hast e Vision. This show is presented by Navajo Vision. Das ist das Haus vom Nikolaus. Pass uff, jetzt steht's noch do. Ich will was vom Meckes. Crown. So. Hän die alte Indianer Englisch gekennt? Weiß net. Jetzt müsse mer aa noch in die Höhl, oder was? Durchs Loch. Gib Gas! Reitst schon net gern. Ja, net, wenn er so langsam is. Genieß doch die Zeit auf dem Rücken des Pferdes. Oh. Auf dem Rücken der Pferde liegt das Glück der Erde. Weescht du eigentlich, dass ich Pferde hass? Also wirklich, jetzt im echte Lewe. Warum? Weil ich se hass, die Drecksviecher. Halt, das sind schöne Tiere, die hän dir nix gemacht. Was hätten die dir gemacht? Nix. Aber als Salami schmecken se besser. Du bist ein Drecksack. Ich mag se einfach net. Das musst mir ja net sage, ist doch scheißegal. Bin ich jetzt zu weit? Pferdehasser. Hätt ich in der Höhl was mache müsse? Warum hasst du Pferde? Weil se stinken. Überhaupt net, die riechen gut. Fort Crown? Why have I been brought here? Ah, Fort Crown. Und alles an der Straße. Da hat's geglitzert. Can you see anything, Aiden? Ja, geb mir's in de Kopp. Guck mal, wie gut ich bin. Scheiße. Guck mal, wie gut ich bin. Scheiße. Nee, warte, runter und. Es ist grad net einfach. Ah, fuck, jetzt. So. Come on! Show yourself, damn it! Ah! Ei, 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 ei. Vielleicht ist der Riesegeist ja eine Ansammlung von den kleinen Scheißgeistviecher-Monster. Ah. Massacred the soldiers in the fort. Could it be Yeitso? Jetzt geht's aber ab, dass du jetzt noch von 1800 noch was. Weiter runter. Ah, scheiße. Verfickte Hut liegt. Und dass das Ding noch net denkmalgeschützt ist oder so ein Scheiß oder Ausgrabungsstätte ist. The forked tree. I have to find it. Alles klar. Finde mer de Baum. Na, wo is er dann? So arg weit war's doch net, oder? Doch weiter hin. Na? Wo is denn der scheiß Baum jetzt? Is er das? Einfach mal weiter. The Devil's Fork. Was? The place I saw in my visions. Ah, hier. There's nothing here. What's the connection? Wahrscheinlich liegt da jetzt noch ein Butterbrot von 1754. Dem nix passiert is in der Wüst. Kannst du da was mache an dem Baum? Mit Drohpisse. Oh. Ey. The entity. Ghosts. Ah, das is er. They were wearing these ritual masks. Thanks, Aiden. Ach, Gott sei Dank, ich hab eben gedacht, ich muss jetzt überall hin. Ei, ei, ei. Jetzt holst du die fünf Amulette raus, wahrscheinlich wirkt der Zauber jetzt nimmer. Genau. Weird. This one has no talisman. Tja. Deswege holt er dich. The fifth talisman. He put it around the baby's neck. Help me, Aiden. I've got to see what happened. Ah ne, die Oma von der Oma hat's vielleicht vererbt, der Oma. Und dann hat die Oma der Oma der Oma der Oma in der Oma. Die Oma, immer wieder. In der Oma. It's as if Du esst gern Pferde? Schmeckt das? Ah ja, Pferd is lecker. Wirklich? Maybe he'll know something. So, auf zum Paul und dann müssen wir den Part auch leider beenden. Weil mir die Zeit davon rennt. Wuh. Warum hängt das Spiel als so? Ich raff's nicht. Als lädt oder so. Ich will nicht, dass es lädt. Dass das lädt. Ah, Es wird. Oh. Hä, es ist aber tagsüber. Tja. Wahrscheinlich machst du alles kaputt. Wahrscheinlich mach ich alles kaputt. Die Jodie. Wahrscheinlich. Was ist los? Oh. They came here in broad daylight. We tried to get to the house. Oh! Corey, get the car! Scheiße. Come on, come on. Was ist denn jetzt los? Start already, goddammit! Die Jodie war zu neugierig, dann hän se gesagt, fick dich, Jodie, jetzt räume mer auf. Entity's coming back. We've got to get to the house. I don't think that's gonna help. There's nothing else we can do. My father told you you can't fight a spirit. Der Aiden kann. Jetzt kommt er schon tagsüber. Ich schätze, vielleicht zu der Oma. Steig ins Auto und fahr voll nei, weescht, wie ich mein? Tja, im Moment noch etwas ahnungslos. Nei zu der Oma. Wir wissen nicht, wo es hingeht. Ei, nei zu der Oma. Wir gehen nei zu der Oma. Aber erst beim nächsten Mal. Es tut mir leid. Wir müssen echt aufhören, weil bei mir die Zeit drängt. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.